Just yeah, talk we about uh, this, uh, this room. We were talking about. Uh, Do we take because of... Okay, uh, so well, I, I have to say that I never been in Los Angeles, so I, I cannot talk really by direct experience of what's happening there. Uh, what I heard is some rumors that this new Disney concert hall, which uh, from an architectural point of view is a very nice new room, uh, there is a lot of clarity, so you can hear almost everything happening there. and this excess of clarity is not appreciated by all the audience because most of audience are not trained to being able to write down the score of the music being played they are used to a more blended sound a sound in which you cannot pick out the single instruments and everything was happening on the stage this is in general a problem also of expectation but coming back at the beginning uh, What is pleasant in music reproduction? is pleasant what met our expectation. If something is meeting the expectation, we say, ah, okay, I like it. I like it because it is what I am expecting to hear. Uh, so people has got training, has got uh, cultural uh, inheritance. Uh, and this inheritance is different in different part of world. In America, and in north europe, people is used to hear concert with a lot of reverb. Uh, usually they are used to have more than two seconds of uh, reverberation time and not too much clarity. they are used to hear the sound blended together. and uh, particularly in those uh, uh, central stage uh, concert hall, instead, uh, a lot of people is seated too close to the stage, very close, not too close. People liking clarity are happy of this because they are close to the source they can see very well what musicians are doing they can hear very well what musicians are doing but other people instead are used to be uh, more far from the stage and to have a sound which is softer and everything more diffuse and everything more uh, blended together with a lot of reverb making the sound brilliant but contemporary not very sharp not very precise in the sound event sound object happening So that is the typical uh, expectation of uh, North Europe and United States for a concert hall. In Southern Europe and mainly in Italy, people have very different uh, musical taste. It's not really taste, it's just uh, what they are used to. Italian theaters are much drier, they have a stage, they have not a central stage, they have a frontal stage, and they are horse-shaped. So people are used to this. When they go to a concert hall which is different from what they are used, they often complain. The new concert halls built in Italy by Renzo Piano in the last 3-4 years, like the three new rooms in Rome, the Academy of Santa Cecilia and the new room in Parma, the Auditorium of Parma, are very nice from architectural point of view but they are quite different from the expectation of Italian people so people are not generally very happy of this room particularly not of the reverberation time all these four rooms have more than 2 second reverberation time parma in particular is 2.3 second actually it was 2.5 when it was opened then some action was taken for reducing it a little but still it is a bit uh, too much. That was the design goal. As said before, Mr. Muller uh, drew a curve of reverberation time around 2.3 second, and that was the value which was obtained building the room. So it was not an error in the sense that the room is not behaving as it was designed for. It was designed to sound exactly this, and this design had been appreciated a lot in the United States, or in Germany, in Austria, or in Northern Europe, in Sweden, in Finland, in Denmark, similar country, where people are used to listen music in a concert hall under these acoustical condition. In Parma we have probably the driest opera house in the world, because the um, traditional theater in Parma is called Teatro Regio, and this below one second reverberation time when it is full i think it should be 0.8 seconds so really dry really really the sound with a lot of clarity and very very little reverberation time and uh, people in parma are used to that room also as a concert hall when they go instead in the new auditorium paganini, which is the new room designed by Renzo Piano, you are with more than two second, even with the room filled of people, because Renzo Piano did employ special seat who don't change absorption when the people is sitting inside them. So even filling completely the room, still the reverberation time is above two second, and people are not used to this. So they complain that the sound is Too much uh, mixed up, uh, no clarity, and uh, everything lasting too long. And what do you think of uh, the uh, adjustment, the possible adjustment with uh, electroacoustic systems, or with, as uh, is doing uh, Russell Johnson in New York, you know, when in Philadelphia in the Philadelphia Hall using? additional uh, volumes to okay. open and close. So variable acoustic room are the answer to the need to use the same room for different purpose. If the same room has to be used for drama, for or even for conference or for music or for opera, you have different acoustical parameters to obtain and one solution is to create adjustable rooms. Uh, there is a famous company making theaters in the United States called Artec and they mastered the technique for having adjustable room mechanically with curtains opening and closing with lateral volume with doors which open and close so variable volume and in some case also movable ceiling they built a fabulous room in São Paulo In Brazil, Sala San Paolo, where well, the ceiling is made of a square patch which can move 5 meter uh, up and down, changing a lot the volume and changing the shape of the of the ceiling of the room. And this is variable acoustic in the real sense. Then there is electronic correction of room which is not exactly the same thing but the goal is the same to adapt the room to different um, events and uh, for having electronic correction the trick is to start with a room which is very dry because by electronics you can very easily increase reverberation add virtual reflection uh, and reduce clarity but you cannot do the opposite if the room is already too reverberant and it has little clarity it is very difficult with electronics to improve in the other direction something can be done it's not completely impossible installing a sound system in a too reverberant room when you use it for speech can improve speech intelligibility so i am not saying that it is not worth the effort it can be done and is done frequently but the, the, the theories say that it should be much easier to start with a dry room and then make everything you like with electronics. Because with a sound system, you can add artificial reverberation easily when you want. And when you don't want it, just switch down the reverberation slider. You have a slider, and you can set the reverberation time which you like. So that is feasible, of course. And what do you think of. Uh... Well, if I am designing a new room, I would like to get all of these acoustically and without need to resort to using electronics and uh, amplifier and loudspeakers because I think that uh, um, people going to listen a concert of acoustical uh, music I means music performed over instruments or uh, singing from uh, singers They would prefer to listen it optimally without amplification, microphone and loudspeaker. This, of course, is possible up to a certain size of the room. Say, the limit is actually around 2,500 people. If you want to have more than 2,500 people sitting in a room and listening without amplification, that is quite difficult. Uh, so in if you have uh, a room for 5000 seats uh, then you need to use uh, uh, sound reinforcement definitely is impossible to have there is no acoustical power enough for driving the room uh, a very large size with a lot of people seated inside and having it working properly we designed a room in Genoa with uh, uh, in theory is a sport arena V praksi uh, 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 to ni zato, ker niso nikoli igrali igre v notranjosti. To je samo za koncerte. Ampak to je 6000 sedežev. In to je bilo zasnovano tako, da deluje popolnoma samo z zvočnikom in ojačitvijo. Zato smo zasnovali sobo zelo suho. All the walls and the ceiling are highly absorbing material, perforated steel uh, curved surface with the mineral wool behind, double, uh, double layer of these. so even at very low frequencies, highly absorbing almost an echoic room, I could say. Of course, the volume is enormous. It's 200,000 cubic meters, so still there is some reverb, but uh, quite uh, well-controlled. And then with the loudspeaker, you do everything you like. You can have reverberation time changing as you like by electronics. That's for five, 6,000 people. You cannot do it in other ways. Okay. Very I think it's time now. Yeah, I think too. Okay, thank you.